Ithena moto. Mama behlala kuyo imini yonke. Kuhle nabantu ngabana kula moto. Nansi imoto tata uyibona. Behle nabantu ba? Mafi useno tata omkhulu. Asenzele! Intoni? Asenzele! Intoni Jwaka? Asenzele! Ubophi imini yonke? Hayibo benilapha endlini mna ndipheka Jwaka nje. Kaloku mna uyamazi umsebenzi wami kupheka. Ngembali sono la. Uthi la moto behlele bani ba? Nazindeni notata omkhulu. Asenzele! Ubophi imini yonke? Benilapha endlini. Bendenze newashing. Asenzele yilada umkhoma asenzele empezeni. Okanye isephe empahla asenzele umkhoma. Jwaka ndiphekile mna apha endlini nje ndiphekile. Ufuna ntoni ngoku? Yako kuthi kuhleli nomlalo nomkhoma manje nomkhoma asenzele. Bendikhomba nokorobha nje mna Jwaka apha endlini. Hayi noba bingendimi ukhona umuntu ofana naye. Mama asenzele man. Yaxoka mambende ukubonile. Mama man, wathi aqala amanzi utata omkhulu. Ndiyatsho kuwe ukhona umuntu ofikayo uyafana nami. Apha uneempahla ezifana nezam. Oh, unazenzele. Umkhoma asenzele. Umkhoma asenzele. No, ubusithu ungathi ngicaka asenzele. Mna Kawume man. Sanza tshela lento apha. Jonga uzungigezela man wena. Ungigezela asenzele. Uzohamba kulo mzi kaba wena. Uyahamba nyani asenzele. I'm sorry Jwaka. I'm sorry. I am sorry. Hayi noba yisona ihlangu le yeka isilungu thatha isiXhosa. Uyideclase man. Uyideclase man. Ngufebelina nozinzile wena. Enqebana wena ngutheni? Hayi yakunqebana wena. Ndixolele kaloku umyeni wami. Ndixolele. Ndixolele nozinzile. Kanti banozinzile. Ewe Jwaka. You shouldn't do the dude. Do the thing. Do me is doing the do. And if Yakhumsha yami indoda. Yakhumsha yami indoda bafazi. Wow. Yami indoda bethu. Oh, iyakhumsha yakho indoda. Khumsha zesilungu sibonileyo. Hayi Nqebana hayi. Nqebana. Silanga sasilungu. Hayi uyadlala Jwaka uthi Nqebana. uyadlala. Kim say me you man. Oh, uyasikhumsha isilungu sibonileyo.